Ora nos ta papiando riba sostenibilidad, nos ta papiando hopi biaha di con hopi inovativo tambe. Ta p'esey ta manera nos ta drenta un pacus, nos ta cumpr'el, anto e ta funciona. Seca nos practicamente tur e ingredientenan nos ta bay pone den otro. Cu otro a haciele ta pa nos bay busca moda ken a haciele bon y e miho manera y na e mes momento ke ta pagabel. Promé ku nos show a kuminsá bo ta ta menshonando un de kon na manera Bubali Plas ku ta un un kos ku berdaderamente nos lo ke bai hasi algu riba djele. Lo ta bon pa bo kompartí ku nos mas o ménos e e. Pak Bubali Plas ta un área ora ku nos konosé komo área di un bird sanctuary, un lugá unda bo tin hopi parha i e ta un kon el a krese E tabata un wetland, un saliña tabata anto na aña den añanan setenta gobierno tempo ei a traha e riowaterzuiveringsinstallatie na Bubali y ora cu e purifica e awanan nan tabata e effluent e awa purifica nan tabata dump den e saliña y esei a trece e crece loke ta Bubali Plaza awe e ta un man made area y Ku tur su dolónan den dje leu aki awor aki nan mi sa si bos ta kòrda un par di luna atras awa yobe anto ku nos organisashon a disidi habri e sluis pa un periodo segun protokòl di bintikuater ora pa e awa baha pa no molestia e bisindario bani pariba e kaminda e zona residensial i nos kaminda keda aksesibel ora ku algun piská a muri i esei a trese yen di kritika. Válido fi di nos comunidad cu pa nos mester para keto kico ta e miho manera pa nos bay maneha Bubali Plas. Nos oracion como DW nos ta purifica e awa, awa calentado ta mete aden pa tene stabil, pero tin hopi otro elementonan den djele, tin parha, tin pisca, tin tur soort di flora y fauna den cu bo tin cu preserva pasobra e ta algo e tin potencial pa ta un atraccion turistico y nos no ta haciendo bon uso dje ainda y como tal nos a acerca LVV nos a acerca DNM Directie Natuurlijk Milieu pa ban forma un team conhuntamente pa nos haya e specificacion. Kon nos ta maneha e kala di awa, ki haltura di awa mester tin den e area ei, e vegetashon, e vegetashon, e riternan ku nos tin ta algu hopi bon pasobra e ta filtra e awa, pero ora ku ta demasiado e ta pone demasiado oxigeno den awa ku en bes di ta kontribuí na dje e meta destruí su mes. Ke men nos tin ku buska e siklo konhuntamente ku e partners aki kua ta e mihó momento pa ta korta yerba. Ki bo ta skonele e ritnan aki? Por ehempel, nos ta den diskushon ku sektor privá pa wak si nan por grande, anto nos usa e pa LV, si por usa e pa su e bisa kuminda pa bestia òf ta bisa no sektor privá a su usa bo traha kompost i bo ta us'el na Aruba mes. Nos produktonan lokal, nos mesun material ku nos ta krea na Aruba por wòrdu reusá. Na Aruba e asina duna e mantencion di e Bubali Plas un manera mas structura pero tambe mas sostenibel den tempo cu e calidad semper ta bon e no ta bay dip e no mag dip esaki tambe ke men y crea espacionan parke di djele cu nos localnan por bay aprecia e bunitesa cu e tene pero tambe nos bishitantenan ke men esaki ta e proyectonan cu nos ta bezig ta buscando partnership. ku nos mes departamento di gobiernonan i ku sektor privá pa wak konhuntamente kon nos por bai manehá Bubal Plas di manera mas responsabel. Un di kosnan ku nos ta mira lógikamente ora bo ta papia di vishon bo tin tendensia laga nos bisa di mir'el amplio lokual ta un bon sentido pero na e mesun momento ta yega un momento ku bo mester bai skohe bo prioridatnan si di kiko bo ta bai skohe. Pa hinka den e PPP-nan aki. Te na e momento aki bo por bisa, ya, ta nos Prome Ministro hopi bia ta bini ku ideanan kon e ta mira e futuro di nos isla. Pero bo ta sinti ku lo mester bini un un forma pa pa garantisa pa nos skohe tambe kiko ta nos prioridat, kiko nos ta kere ku mester tuma luga i pakiko. Mi ta kere ku. Gobierno semper ta duna e guia y direccion unda nan ke bay, pero tambe ta na cada organisacion y departamento nan ta bisa ke bo sa akinan mi ta mi ta kere ta un proyecto cu ta bal la pena cu nos tin cu discuti hunto a base esta conseha gobierno, si gobierno ta esaki ta un proyecto cu nos ke traha hunto y e riesgo ta worde aloca di forma aki e ta bay costa tanto. Mas nos a kere ku djele, pasobra op gegeven moment e gobierno, e minister tin ku disidí na unda e ta pone su prioridat. Anto, por ehempel, komo departamento nos por identifiká, yud'é identifiká e proyektonan ku nos ta kere ku ta pas den su plan di maneho pa asina e por duna su aprobashon djele. Si e bisa, ok, no, nos a want'el, mi no kere awor aki, mi kere aki 2 aña òf mi kere aki 3 aña. E ta e ultimo ku tin ku tuma desishon, pero e ta duna e direkshon ku nos ke bai òf unda nos tin ku bai ku Aruba i departamentonan skuchando djele pero tambe di su mes konosementu por identifiká un proyekto ku kontribuí na e meta, e vishon ku gobièrnu ke yega na djele i present'é i laga e tuma su desishon. Awor den e e presentashonnan ku nos ta tin nan, hopi biaha nos mes no ta sinti ku nos hasi sufisiente. Pero djafó, mi ke sa bo menshon'é por ta di un otro forma, pero djafó hendenan si ta hopi impreshoná ku loke nos ta logrando. Mi sa kon kon boso ta mira esei. Sí, bo sa e ta e eksperensia ku nos tin tambe ta ta bai trobe pa PPP Green Corridor. Nos tabatin e preparashon i nos mester bai pa financial close huntu ku Botinza. Anto na un sierto momento den tempu e proyekto pega. Na Aruba nos no por sak'é afó. Ta bisa nos ta tin e hendenan ku ta willen pero e distancia ku nos por yega na otro ta tiki grandi i ora eso disidí konhuntamente ku e kontratista ku nos ta bai New York pa nos por sinta ku e due diligence advisor pa buska un manera pa yega na dje. Nos a hasi tur nos esfuerso pa yega na e proyekto huntamente ku e kontratista pa e due diligence advisor bisa okay ban ku groen licht. El a duna groen licht pero achteraf e due diligence advisor ta bin bisa nos ta kumsa ku concha Aruba un pais hopi chikito ta desplegá trabounan grandi riba un nivel halto mientras ku na Merka mes tin estadonan tin siudadnan ku tambe ta kumsa ku PPP pero plan na kandidat no por kristalisá proyektonan no por yega financial close no por yega contract close. Aruba pa ta un pais chikitu tòg nos ta gosta hasi konan ku paisnan grandi no ta logra. Esei ta bisa algu ku e nivel ku Aruba ta trahando pa djele i manera Esther menshoná ku nos ta hasi esfuerso pero otro islanan ta mas atras ku nos òf otro paisnan grandi, siudatnan grandi ku tin mesun problema ku nos ku no por yega na e logra e meta. Anto esei ta krei bo ku skucha fi di fi di hende di pafó ku ta menshoná Aruba bo ta hasiendo un bon trabou. Ke nos ta mas sofistiká ku nos mes ta kere abriviá. Bo sa e pensamentu semper tabata ku tin un tin un dicho ta bisa je bent geen profeet in eigen land. Ta na hulandes. Ta bo no ta profeta den bo mes den bo mes pais no. Pero ora ku bo ta traha na nivel aki i bo ta haya e e bisa e e e partisipashon di nan bo ta bisa kònchale nos komo Aruba tòg ta hasiendo un bon trabou na e nivel aki. Mi ta hopi contento cu con Aruba ta presta na e nivel aki.